This is Emakhaya Podcast. Yeah, we continue apho besiyeke khona siyeka sithetha ngendaba sebhisho nebala. Yeah. Wamenshina Mokoena indaba kamasipala. Ibidumile ke apha ekuhlaleni kuba umasipala utyisa iTry Again imali ebekumela ikhetharishela zonke iitim. Wayenincedisa ngantoni niTry Again umasipala? Tayiva. Okay, mkhulu le party sothetha ngayo it's very sensitive. Yeah, Tayiva no sizayibeka nje kubinjalo. Asijike futhi. Yabo, but le ndawo it's very sensitive kakhulu kum because during yonke laa nto Tayiva into kamasipala entontoni iTry Again was igama layo lalikhona kwinto yonke eyenzekileyo ye-strike sasecumakala and we had to lose 2018. isoldier phaa uXolisa Dom. May his soul rest in peace. X wayithanda kakhulu iTry He was Again. part of a Try Again football Yeah. club. So that's why it's very sensitive, it's touching. But nevertheless, sizayibeka nje kubinjalo Tayiva sijike. Ngokusedlala i-40 Tayiva. Igame zethu sizopromotwa. Ufikile umasipala wethu. Okay, ningaqhawulanga. I remember usibizile kuqala for uadopt team. Sibiziwe counseling. I-council ke yenziwa ngezibhati zonke ezikhoyo. We had to go to kwi-meeting kamasipala ya-adoptwa i-team as i-team yasecumakala. Yebo. Zange ibe into ethethwe ezikoneni. Nawe ungafekelela. Hayi injalo Yes, Tayiva. We were Ungaqhubeka there, ke we were mkhulu. there, we were there. So they came. So bafika sisekhempini, sizodlala igame yokugqibela ngengomso. Basinika amazwi, basimotivate. Bras, we need to do this for umasipala wethu, we need to do this for Ikasi. So yeah, we were motivated. We were promised. But after this, kuzokwenzeka 1, 2, 3. Yabo, that's where we go to land uyithethayo yo adopt because we get promoted, then got us adoptwa nyani ngomasipala. Yabo. Unfortunately I was not there kwi negotiations. Umuntu wayekhona nguchairman weteam. Yabo, so unaso story mhlawumbe uzaminvite naye kuve sakhe story. Yabo. So yeah, we were adopted. Safumana privilege kuba hayi bazasinceda ngetransport, catering, bazasincedisa kwi-catering, away games, transport, Accommodation. standard. Ikhona i-construction yayikhona apha nangusiyabo ntontontontontonton. Yeah, I think la majita andiyazi wena wayesenza stadium sakhiwayo napha elokishini okanye ntoni wayeyenza apha. But sasifumana i-tracksuit via laa nto kasiyabo constructions ntontoni. Sathengile i-cox, team yonke. Thengile i-cox, ne-tracksuit. Umama ubusika was a core yayo yonke loo nto leyo. May her soul rest in peace. Makalale ngoxolo. Sebenza kakhulu. Sophila Qabane. Asikwazi uyilibala inxaxheba edlalwe ngumuntu. Asikwazi tu noba ukhona noba akasekho. Yes. So indima ye-finances ifuna ukugxila phaa Tayiva. Zange sifumane hard cash kuthiwa ingene kwi-account ye-Try Again Football Club. Andikhumbuli ogwam because ndandingomnye we-technical team. Ubukhona kwi-structure se-Try Again Football Club. Not a single day kuthiwa kungene imali esuka kumasipala to i-account ye-Try Again Football Club. Never, not a single day. Thina okwethu ukusuka sime kuloo ndawo kuthiwa masime kuyo, sifike iteksi, sisikhwelise, sihambe, siyodlala. Sizibhatalele futhi i-match fee ka-referee yayiphuma ezibhokothweni zethu. Yayi-500 ke ngalaa xesha 2016, 2017. So besinaloo mandate bafuneka every match sikhuphe 500, every match sikhuphe 500. Otherwise catering bona babesenzela sitye, bafuneka silele, kuloo ndawo sileli kuyo siyalaliswa ngabo, transport yeyabo. Akho mali kuthiwa yakhe yangena kuthi. Zange siyitye imali hard cash. Mhlawumbe ke sayitya ke kuba sasikhwela imoto zikamasipala. Hayi ke signed, sealed, delivered. Silungisile indaba ye-Try Again nomasipala. Akho mali yayinikwa i-Try Again. I-Try Again yayiprovidwa i-transport, i-catering nendawo yolala. Accommodation, yes. Xa ilala ngenye ixesha ibikwazi i-Try Again utravela ekuseni ibe izawudlala ngo-3. Fatigue. Iyasibulala. Yibone lapho. Iyasibulala. Nje Mokoena iiteam ozikhumbulayo nanidlale nazo noba ukhumbulanga bana wina ngabani uyibalile i-CBs. Igame emnandi. But i-team yalapha eGinsberg, i-Future Tigers. Future ndilibala kanjani? Ndilibala kanjani? Just as Tayiva.
Yes sesikhuluma hayi ayimnandi kakhulu Ubuyayiqaphela xa nidlala ne-Future nidlala Ne-ECBs. ne-ECBs yayiba yiderby. itepi kaloku because sisebenzisa ibhisho Ibala eli-one. ibala eli-1 yasibetha 1-0 Okay. i-Future yes eKingsburg why? ya inzima igame hayi inzima ebrabe lamajita and into asayenzayo tayiva andifuna uxoka we tried to accommodate everyone or around i-Amahlati Kwanetalente. uyayiqaphela i-try again zange ithathe ezi players from outside Amahlati xesha elininzi it was only mhlawumbi 2 guys from East London Yes. uMboma noSteve And so bana sabathathayo but you take from Gatgad Statarem eThembeni Mgwali Hekel and khumbula Xologa. amawele from Emgwani. yes Yes. uyabona so la team sayenza yayesemahlati so ifailure yayo nokupromothwa kwayo Yayixhomekeke kubantu balapha. balapha Yeah. amahlati because yayi-team yalapha zange sithi le team yaseXhologa anymore ngoku le team yethu yasemahlati so we're representing i-Amahlati we're representing imlungisi zonke surroundings yabo so it's very sad but ubukhona kwi-structure we were not getting esa support sasiqomba uba sina siyasidinga as team enkulu because if you remember i-teams like Chico Pirates zazifanele uba zingene before thina kumutsepe unfortunately zange yenzeke ngela era yazo Yeah, uyabona ixesha langekafiki. lalingekafiki but ngoku yakhona iteam yaba nelaka andiyazi ke mhlawumbi kuba sasisuka apho sisuka khona yabo then we were Lifutshane not- nendalo. Lifutshane nendalo. And ke ngoku sinxulumene nomdali ke noQamatha ke iqale straight kaloku lento ehlathini. Ehlathini Yeah. ufumana yonke into yonke ehlathini. into uyabo so we cleansed siclean asinamoya umdaka abantayiva si-right yabo so yonke into yavela nje yazihambela smooth abantu bayasithanda you understand because uyaqaphela sifike ulapha elokishini nawe tayiva umane usiye ebaleni emjojweni Yeah. and wabona uba no man Ndasemathandweni nale team. le team uyazi ba le team le uyayithanda and it's welcoming le team yafika welcome wagrand you can ukwazi uzi-expressa kule team but awaziwa uba ngubani but nantsi Grootman igrand yayithanda i-team so besingabantu abanjalo i-team bingabantu abanjalo that's why ke siye safikelela kule ndawo sikuyo tayiva Mna olwam uthando le-try again lizovela yena nolanga naye nolanga may his soul rest in peace hey yo what a hey striker sam wayidlala kuni sistrike obetha igoli etayimingeda apha Yes, kaloku sir. zidlala neathekasi itayimingeda enzima unolanga abekagqithi ibhola kunolanga ibibhola uyicrossile yaface ibhali net le igoli leyo mna ndizonothisa ndihamba naye nidlala itournament Easter tournament emngqesho komkhulu emngqesho yabona ibhola lenidlala Emngqesho. apha hayi Emngqesho. what was out of this world yes yeah ikhona iteam mos into yayipioneer intoni la team yayi-picking team nayo yaseqonce yaseqonce ewe yona team ke nanidlala i-tough game nayo ndiyayikhumbula nabethwa ngo-1-0 mosapha sabethwa ngu-aphelela umxhosa 1-0 free kick free kick yeah free kick otherwise- wayeheda yeah otherwise yo iinkumbulo man zinintsi mkwena eyidayiva silifumene uthando andifuna ugxoka more especially kwi-players yabona abona abantu besigrand nabo more than ii-managers zee-teams sii-players ii-players bezikwazi ukuthi bra siyafuna udlala kwi-try again ingxaki ibe ngumphathi weqela angafuni umkhulula umdlali asivali isandla so dayiva into yebhola ndiyafuna kwenye i-podcast khe sithethe ngebhola general okay yasestatarem alright yabo because at some time ndikhe ndafomisha istructure ndakwi-structure sika-LFA walapha eCumakala there is so many challenges khulu but ngoku sikwi-try again sizawuthetha ngayo xa sivalayo i-try again yabuya kumutsepe ngela xesha I think bekukho i-Bushbucks yes Lefuneka idlala ihlile. ku-NFD yafuneka kwakufuneka kuhle iiteam eziyi-2 eziyi-2 ningubani kwiligi nini singunumber 14 14 ngokwemeko mos yaku-professional football uhlale ingunumber last uhlawu 16 no-15 okay yes which was yayi-FC Buffalo yayi-Mthatha City angayigqibi isizini yes so automatically zoyi-2 yes funeka zihlile then kupromothwe 2 okay so abantu make sibalungise bacimba family i-try again yarelegatwa kuba ingunumber last khawuthi nje qaba no tayiva hayi abantu balungise tayiva zange sibe ngunumber last
because we managed to win some games kuMotsepe. Zange hlalisa izinjongo esityiwa pha, and I'm very proud because we attended zonke games. Teams like zange nityiwe zange sityiwe ngesoft nge-soft points. Not a single day sityiwa nge-soft points. masimbulele umasipala naye Masimbulele umasipala ngaloo nto leyo, Tayiva. i-transport I think yeyona inzima kuMotsepe. Ikhona Tayiva. i-grant, iyaphuma i-grant I-grant mandiveze mhlawumbi abantu bacima fana boMotsepe usafumana imali i-players eninzi. abhatalwa. No, Tayiva, i-affiliation fee yaphaya yi-10,000. Ungena nje phaa ufuna ukubhatala i-10,000. Useno-referee ufuna ukubabhatela. Yeah. I-grant yaphaya it's 15,000 kulaa nyaka. So imali esayifumana yeza kuthi i-5,000 because 10,000 yatsalwa for i-affiliation. So sishiyeka sinamalini sine-5,000. Okay. Ungayiqesha ungaziqesha iteksi uye ngapha eMthatha eBhayi uya kayi-5 okanye emampondweni eBhizana. source. Une-5 games ufuna ukuyidlala eBhayi. Siyi-5 iteams 5 zaseBhayi. iteams zaseBhayi. Funeka uye eMount Elif. Iteams ziyi-3. Funeka uye eBhizana iMpondo Chiefs. Yo. Funeka uye eMthatha. Yebo? Funeka uMthatha uya kayi-2. Funeka uye e-East London. Funeka uye eBhisho. Funeka uye eBhisho. Yabo ke xa une-home game funeka uye eBhisho. Intoni kanene manje le team yase-East London? Yayilibala le team kamawaba Yeah. kodwa abantu bazawuyazi. And yayimnandi. Hayi Kakhulu. yayimnandi shem. So as a cost ezo you can never uzikavarishe ngemali ye-grant. nge-5,000. Never. So u-ABC Motsepe akanamali. Xa uphaya useku-amateur funeka usebenzise imali yakho. Zininzi iiteam eziphule out phaya. Tayiva. Where is ECBs now? Ayisekho? Where is Mthatha City? Awusekho? Zininzi ake ndingabala zibe ninzi. Usibiya Naye. upress abantu bayamazi mas. Yes, ekhathikathi team Uthenge yasekhathikathi, i-status upress. yes. Usurvive isizini eyi-1. So if uthi une-million eyi-1 you are not fit to play pha. Hey, I wonder la league bayifomishela ntoni xa bengazoyifanda because kaloku bemele iyafandwa la league. Thina singababukeli sicimba fana ba at least usemi professional. Umzekelo i-ECBs bendithi kandiyibukele bane clubhouse, amajita ane track suit, o Razor. Yebo, amajita uthi wajonga nje uqombe ye hayi professional player le. And ubukwazi into bana ufumane i-chance yodlala kwi-Nedbank. And into endayiqaphelayo u-ABC Motsepe akanakhaphu. Ileague enjani engenakhaphu yogqithwa nguStufa. uStufa unekhaphu zakhe, une-June 16 unentoni. So wena Tayiva into it's very challenging and it's tough and abantu banolwazi oluncinci. Yabo. So mna sendisukuba phaya ndine-experience kakhulu, ndiyayazi imeko yaphaya. And maybe Tayiva ezinye izinto zazifihlakele kuthi. Ukuyibona ube nabantu like sasibancinci mos abantu bathatha advantage abantu nabancinci. Umzekelo sasine-case sasine-team zayidlala nayo yasebenzisa abantu abarongo sabafota, then we lodge i-protest. Got i-protest i-10,000. But funeka udlale mos, ufake Dlala i-protest. then ufake i-protest. Okay. We had to write i-protest, siyithumele, izawuhlalelwa phantsi ixoxwe. Fine, sayizama i-10,000. Sayisa. Awuyazi mos like uyabhala nje wena imigcana pha, uthumele. Xa sifika phana sive siya kule case, sine-evidence, sine-photos, sinantoni. Sifika le team lena iphethe igqwetha. Yo, Advocate. yo. Yayibona ba? Yayibona. Sengu-minus lo. Sengumayazi lo yethu Sawunozi. sive futhi ndisekile lo muntu abantu baphethe igqwetha, abantu bazomela ligqwetha apha. Hey xa ku-analyze le letter Tayiva. Le letter lena. Ine-loopholes. Kuthiwa apha le letter lena is null and void. Hayibo. Njani kuthiwa ayo protest le? Njani? Kuthiwa nikowutanga from i-rules Yo, zika-competitions. Nibhalele uba ipleyithile bekufanele uba idlalanga but to i-rules Nyahawe. iphi loo nto? according to rule number Fani bani. butsho phaa encwadini. Yebo into edibana nazo. Kuthiwa ufane uba uthi okay le letter ayisayo-protest, it's a complaint. So i-complaint abayixoxi noyixoxa ke So ikhomele ezoxoxwa sifumana izi-points ke ngoku apha. Le nto yoxoxwa nje iphelele apha then we're gonna return you imali yenu. Uyabo? Sange siyifumana 10,000 Tayiva until today. I'm telling you. 10,000 kodwa izayifumana yethu zange ibuye. Wow. So into yasebholeni.
So xa usebholeni you are swimming with the big sharks funeka ube ready. So into kaMotsebe Tayiva ayonto nemali funeka umuntu ojimileyo pha ufit uzazi uba ujonge kumvela yeah ufuna ipromotion ufuna awuzofika uhlale pha because computer pha if ufumana iplayers ozazibhatala take ex professional funeka ubhatale monthly funeka abantu not monthly both it's up to you if uzawubhatala ngenyanga kwaye uzawubhatala eza match bonuses bonuses bonus baba winile ubanika imali uyabakhetharishela uyabatyisa yathini yabo lana so funeka ube ngumuntu oyaziyo uba unjalo otherwise awuzukho mali uzayifumana from la association eza kuwe thina phofu zange sifumana unfortunately mhlawumbi ke ezinye itim bezikwazi uyilwela zifu mhlawumbi ikhona siyazi mali yatyiwe. so ungatsho uthi yaninceda into yobana niye kuMotsepe? Yeah, Dave, I think yasinceda because mna I believe into yoba i-mission sayi-complete. I think ubamba laa nto uba ii-teams ezininzi zaseCumakala kudala zizama. At last i-team efana neTry Again yakwazi uyofikelela kulaa mgangatho. So now it's up to us thina abantu bakhoyo bayazi imeko yapha sincede aba basaneminqweno uyobheka pha. Yabo itango lethu livuliwe thina Tayiva ba umuntu ofuna uncedo ngento yonke yobheka pha ingese aqale aze apha kuthi sincedisaneni ingaphinde yenzeke Chieftain College is playing very well. It's just that izinto ezincinci ezifuna nje ulungiswa nawo baxhobe babe aware xa ubheka pha funeka ube neziphi na izixhobo awu emfazweni Tayiva awu thathe nje nantoni na uhambe uthi uyoluda kuyaliwa pha kudlalwa pha and ngoku advance kone drones kuliwa nange drones go so Tayiva yonke into suya pha uzixela ba u100% ugrand uzawuya pha ngefitness ibhola ngoyidlalwa yonke indawo social ibhola yadlalwa kuyasetyenzwa Tayiva so yasinceda mna senje ndigrand ngoku nabo sendihleliyo ndigrand ngomba hayi inhliziyo yamxolile. I've been there. Igama lethu lipha. So nobumba bakhulu. Ya uThixo wayenyanzeleke kuba masifike phaya sayofika. Yabo. Senjo ndigrand man Tayiva. Ndigrand mntakwethu ukuvile. Sivala njalo ke incoko yethu noViwe Kalose Unodi. Unodi. Upopayi lo. Yes. Sivala kanjalo elami igama ndingumphumzi Nzuzo ndilevela Tanci ndilivula ndlela ndibiziwe ndithunyiwe ndikhethiwe phambi koba simiyeke kodwa akonelanga nje udlalela iTry Again uyadlala nakwi-Stutterham Masters team ke eyafonyiswa City no Daconman ne formation Bradfrisco no Tamandi Tamangozi yes si formation ndobana iCumakala mayithi abo babedlala ibhola kudala nabo babenento zonwabisa kumnandi ke pha uyakwazi nodlala i10 minutes uyophumla uphinde ungene kodwa sithetha nje nisi champion Moses ka 2025 thathe league kasibalisele nge-start master hey ngomnye umzabalazo lo zanako hey Tayiva ngomnye umzabalazo nzima mkhulu 2025 it's been a great year for me personally la kwezemidlalo isoccer le ndithandayo before mos benikhena nalidisha nayiluzi league 3 seasons Tayiva ndifike nidlala ndihamba nandiyilight andikayenzi age sure but ndiyanibukweni bona ba talent ikhona abeCumakala yadlala ibhola diski nasi ibhola hayi mnandi so okay unfortunately nanidlala niqhathwa pha eMonti manidlala pha eMonti nibethwe ndikhona ndiyabona ba kodwa babe unfair apha but ke imeko into zakhona grew up nami ndangena ndayenza indima yami nandlala uwina amaTayiva xa ndidlala indawo nami funeka ibe ne-success funeka iphumelele noba yenzekanga ngoku but sizayimolda lento ibe yilento siyifunayo so ndifike naloo nto bakwi-Start Masters namaRhotman amadala masipandi yazama I give respect and then i-respect endifumanayo kumaRhotman hayi Tayiva ingapha yabhuti wam so ndizamile uqokelela nama-out bendlala nawo ngelaa xesha lethu ke ba ibrazam nantsi team si-over age ngoku 35 years we need to start kwenza le team yaseCumakala yoCumakala ayinokwazi uba ihleleleke
engathi indawo engenabhola ibe inebhola. So afika amajita sayenza iteam. First season saba ngunumber 2. Sibethwa ngepoint A1. Second season sibethwa igoal difference. Third season sibethwa ngepoint A1. Sathi lo unyaka 2025 hayi uDoda hayi it's a must. Nakhona ileague nakule season I think ibe yilast game. Senza sure ba Yeah, last decide. game ba decide we need to make sure ba we win. Because ahlala ipaid. Wow. Udlala no number 2. Wow. Ungu And number ziyadlala ilegend. Tayiva la bhola ilegend ayo ngoba nayo it's very competitive. Very competitive. Iyadlala ilegend. You need And fitness. abantu abaphangelayo aba ubuze ba ixesha lodlala ibhola balifumana Balifumana apha nabafit bafit. Nana ndifika apha Tayiva nqomba hayi apha ngafika ndibe top goal scorer. Ndifika because I can ndisadlala Soft boys. So hayi ndifika 1-2 I can take 3 players. Intoni? Yasithi ibhola bawungayifumani tu ala maxhego afika ame ngxika uthi usithi hayi and liyapaswa Tayiva. akubalekwa pha kwamba ibhola. Like dlala isipiliyoni. Ezinye intwana ngoku ezidlala ngoku like current crop yethu can suffer. Dlala ne-masters. Can suffer Tayiva. Can suffer ubona ba endona zadlala ibhola Tayiva like ngiphelwa ngumdla but ibhola ndiyayithanda but ihlobo ekwenzeka ngalo ngoku ibhola Ihlile Ihlile, hayi man, ihlile nyani ihlile, izinga mna ndisaye Tayiva. kwa uyobukela emjojweni. Okokuqala condition yebala. hey khulu Condition yebala ayitsho uba bekumele kudlala kwibala elinje. Iphinde iplayers azisajimi. nix Andiyazi uba uzayidlala njani isport nesiphini isport mos xa ungajimi hayi akho nto sayibukela apho. Tayiva uyivola nje kule masters zi-champions zalo nyaka. Yeah. So le ukuza kule uyithethayo Tayiva yaTayiva nje bra ubuyisela back man. Yaza Yeah. belokishini ngondifika apha ndiqala udlala apha sifika apha. Awusithi xa ufika apha noba kuSaturday noma kuSunday. Ubona esitratweni ngiyawulizela umuntu uphethe ibag kit bag Yebaleni. ubhekwe ebaleni. Into endiyiqapheleyo ngoku xa ndifika ubuya ngena belokishini ekuseni into ecwaka. Uyambona umuntu ogqibela umuntu ebheka ngapha uyawuphethe ikhoba lebhiya kanye ntoni like into seyiphambili ngoku hayi. Yeah. Neplayer ucimba fana ba mhlawumbe ngoku uzobe mhlawumbe zikhona lapha kuthi kwi-masters okanye zisebhizi nentwana. Hayi bra izinga losela liphezulu. Liphezulu. Hey. Liphezulu. Ayisekho la mpithizelo mana bemnandi. Bra ukwazi usuka apha ubusuka apha kuwe emasimini emjojweni. Umnge o9 uyobuya late ngo5. Ndincama kwakutya. Ndixolela ugodola nophosa sigame. Uba abandleni umuntu apha hayi baqenqenqenqe. Isitulo sakhe. Kanti isitulo sakhe lapha Ne-umbrella. ne-umbrella. Uzowuhlala pha bra kujikilanga. Kwakusadlalwa nyani. Tayiva sidlala ifinal nePower Nation. Yeah. La match iba yi90 minutes mos Yeah. umdlalo. Inoba sadlala lapha ne-extra time but akho extra time. Akho extra time. Funeka iwinile le team. Le team lefuneka iwinile. Bale team siyayibetha le. Ngento yonke. Ya, bale match ayipheli le. Umandleni uba umandleni Tayiva. Wasiqoqela isitulo sakhe wathi ayikho lento. Yatshona ilanga ngoku. Inkomo ifasile. Ngomfasile. Apho sanceda uba soke siphinde sifake enye 2 goals. Waqonda Sababetha 4-2 athi revive. Senje i-moments ezo. Iteam ezasimaya sesinika i-game challenge Power Yeah. Nation. I-Flamingos ka Terence. Yeah. May his soul rest in peace Tayiva. Sure. Hayi ebelazi ibhola la kwenye. Yeah. Terence. Ebekwazi mos noyikhaba yena ikoni yozingenela. Ya Terence bemnandi Kakhulu. ucoache iFlamengo bemnandi kakhulu Tayiva. iFlamengo. Ndifumene chance yokukhamba nalamadoda eFlamengo. Hey, phansi ndalibala, ndayivala. Phansi ndalibala. Ukhe bekhona nasepalini. Yandikhe ndokubona xa uzakhatya ipenalty. Umaseba hayi uyakhululisa uPipa ngena wena. Unayo Ewe nje Yabona, Tayiva yabona. kuyithanda ibhola yabo. Laa nto ukhulu uyithanda ibhola. Xa uthanda ibhola mawusawuthanda awudlaleli into yoba udlalele wena. Funeka udlale iteam. You make sure ba every position All make round. sure ba Yeah. uyakwazi udlala kuyo noba ukho 100% but akunokuthiwa ubana kekho. So Ukhona. akuzobakho umuntu. hayi ke. hayi. So bendithi hayi madoda ndizoya pha ujonga nje ibhola bibheke ngam ndayibona ndizayibamba. Ndayibamba. Endingayibonanga. And uzibamba nyani. Endingayibonanga ke Tayiva ndibambe nje ugqibezela Tayiva nje uvela man. Tayiva ufike kwamecumakala I was unknown mos andaziwa but I had a privilege mkhulu usherisha ibala namaGrootman Tamangozi Obongo
la Chico Paris Yo, olunga yo. yabo ngamakrotman lawo yaziyo badlala ibhola Yes. uTrapple Yeah, khona trouble kanti maker, Trapple yeah. Trapple maker Yeah. amakrotman belazi ibhola ecumakala so at least I'm very proud and privileged ufumana izo opportunities njalo yabo Wow. ya udibana amakrotman aqeqeshwe ngocoach abayazi ibhola so nongo ndiyaziyo abecumakala ndazenzela igama ngodlala ndaphinda ndaphatha iteam yazi la pressure uthi uyiplay hey Tayifa bese ndiye ebaleni kanti ndine-stress Yeah, uzawupika bani? Funeka uyazi uba- Qumbele. Uyopi hey Tayifa Ba oh, ijomi yakhe ijomi ntontontonto zisekhona ezo beef funeka manje ndiphendula uba sihlele endaweni Wayenzela namajita ntoni le? kumnandi uba hayi wena ntontonto ubani wayi-favorite yakho ntontonto hey brother bani-understand nina le nto lena yabo Yeah. otherwise it was the love of the game andinokwenza into yokuba ndifuna iteam ityiwe senza izinto for uba iteam ayibheke phambili Tayifa otherwise yonke into ye-football man it was nice